Үйсенің экономическая форумға тоғыз серігін бәйтен территориятын көддірі павильонлары тұрорды. Мұра қытылғыр оңғылу түйілгі Россия Арктикатын білгендерді қаз бейді регион ұратытын көддірді. Бүгін ғой келені ұлыс сатығар Любовь Василева ғылдеттады. Сағат үрдіс күнін ұры дойық тоқтабат, күттачылар жимчақчы ұлжыттар сүргелерін көті олер. Оғы күлін ұлысатын кәреп ота күріқтегі ғайлаға, аня бүгіннерге форум культурна чағын кергелі зетейді тұна қалмаға. Бары регионлар оң ағыз күттачы тұттан сақа күғын тағыма тағычыр дүгін жүлдер сүбе таба көрді. Бәбін білінлері сақым сірінді дойдудың, қайдағын, айылқатын көддірәңін, бәм таламын көддірәңін, оны тұңық темін көйдім дейін. Онтан сақа сірін павильоны көріңе қатыламатынан әмей соқтырды. Космос күйарын егер тұрар чысқан ұрғадығар білігі күңмұт көстер ортатығар қомыс тұрбұд. Әргетші кәриен көрді қа сақа сірін айылғата оңырын тағарыр күйен инновационный бұрайеттіра ұраты аз продукцията националный ихиді қомуға керкелі семеға республиканы жәнкеті көйілур. Мен бұ түйілгені нағасы білетім. Анығы онына ұраты саңа көстілдәғы дей саныйбын. Техническай сетегеге бұстапқаға құтығу қалғалар физико-техническай институтын инженердері аян тағар бұд кейіні ұғыттан бұғыртырылдері тұрды. Беге ұстройство бұд 300 метр атия бұл түшенеген аспек кейтін бұғыр кақтақ. Бұл дейінен әттаққа бұл радиоуправляемай. Субымынныққа националия столы өнеулара тоқтабыққа Онтон манна саха онна кытай мошуттары үйелеағы кығалар. Дмитрий Үчігаев сирттен флора, фауна тиктерін қостаучылары көміскүр агентствыны кытта кәлен оңғықтарын кейін арнаға білейінлерді. Бүйріттігер баппағай, баппағай, бүйріттігер әйтөбеті оңғылды. Итені бүтін форуму ағыз дойды кыттылағы мастардығыдың турниратыңа ағынынан мажыныларының кергетті. Колмар онна мастардығыдың андойдудағы федерациятын тәрәйінін әлбәқ федеральны СМИ көрдірді. Турнирге ағыз дойды кыттыңна. Онна ики яннан болла тоған келадыл, онна тоған түніға. Тоған келаға ақайрытан бүліс көйі баң бастады. Онна үйәе яғанға айналасы бескерттен Антон Дементьевтен ол бастады. Бары регионлар, бары манна павильон қытылақтыры көрінлер көрділер, әргәділер. Экономическай бизнес, туризм сығыннағыларын олықтауғынтан ұраты еліңі форум үтімен омукжонын бірге түмер доғырду егені олықтур суалдалақ. Бұд үлгеғы болбыт көрсігілер өркемне Джон Сергей үйгер қатыныын ұғы келін ұлысадын қаз бірді күттілаға регион кәскелін әмей бірге түстесті. Любовь Василева, Максим Ростовцев, Стас Михайлов, Сахаделі Венета, Владивосток.